أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Дала къобалдойла вай рузба. Дала шен дуьхьа дойла вовшахкхетар. Даджалах лаьцна дуьйцуш дара вай дӀадаханчу рузбанехь. ШолгӀа хьадис, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дийцина цхьа дукха ши хьадис ду. Цхьаъ дийцира вай, тахана шолгӀаниг дуьйцур ду вай. Рахьа дийца дуьйладалле, чу вогӀуш волуш волу стаг, вай хьалха маьждиган гӀиллакхаш дийцира, чохь гӀовгӀа ца яра. Цхьаъ чу вогӀу, и чу веанчарна гонаха мел болу нисса хабар дийца хьаьжча. Ткъа эццахь и гӀовгӀа йича, хӀокхахь и гӀовгӀа еш, эццахь и гӀовгӀа йича, тӀаккха ала дезарг соьга хьаьжча, ас эр ду шуна, чохь мах ма хьеха. ХӀара маьждиг ду, цхьаъ вистхуьлуш, вукхара ладугӀуш дӀадахьа дезаш ду маьждиг. ТӀе хатта баьккхина, кхидерг даьккхина, соьга хьаьжча, ас эр ду, тхо маьждиг чохь гӀовгӀа мегар дац, мах хьеха мукъа мегар дац. ТӀаккха чу веана хилла волуш волу стаг шена уллехь волчуьнга салам делла, меллаша охьахаийра. ГӀовгӀа ма йойла. Могуш-паргӀат дӀадаьллачул тӀаьхьа хетта а вайша вовшийн ма лелар ду вай. Дала къобалдойла вай рузба. Вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Наввас олуш хилла волуш волу цхьана сахьабичо дуьйцура хьадис, цхьана дийнахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дажал вийца волийра шен. И дажал вуьйцуш, цкъа аз охьатаӀош, цкъа аз ойбуш, гуттар а чӀогӀа цуьнан хьал дийцира шайга. Цо и дукха чӀогӀа вийцина шайна моьттира и дажал Мадинат арахьа хила йолуш йолу бошмаш, хурманаш йолуш, хурми дича долуш бошмаш хилла церан, оцу бешахь цхьана дӀалечкъина хӀума моттара шайна иза. ТӀаккха вайн Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш кхераделлий хиира. Шаьш гуттар а чӀогӀа сагатдиний хиира, вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما شأنكم, хӀун хилла шуна?» аьлла. Иштта шаьш кхераделлий хиъча, сахьабаша элира: «Шуна хӀун хилла?» аьлча, ахьа дукха чӀогӀа и вийцина, и Мадинат йистехь бошмашкахь цхьана дӀалечкъина хӀума моьттуш, оццул чӀогӀа кхераделла шаьш, хӀай Делан Элча. ТӀаккха вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إن يخرج وأنا فيكم فأنا حجيجه دونكم». Ша дийна волуш, и шуна юкъа вагӀахь, ша дийна волуш, хӀокху дуьнен чу вайна вагӀахь, дуьнен чохь волуш ву иза ма хьагӀ дара. Ша Ӏалашдийр ду шу, ша хир ву шуна хьалхара. «وإن يخرج ولست فيكم فامرؤ حجيج نفسه». Амма ша дӀаваьллачул тӀаьхьа и вагӀахь, ша дуьнен чу дӀаваьллачул тӀаьхьа и вагӀахь, хӀора а шен дегӀех теш вуьсур ву-кх. ХӀора а и валлалц шен хила долуш долу дин, и валлалц шен хила йолуш йолу, Делаца хила йолуш йолу ойла, шен деган тешам царна вуьсур ву-кх иза. ХӀунда аьлча вайна дуьйцур ду, даккхий фитнаш хир ду иза дажалехь. И тӀевалале хьоьгахь, и дажал мила ву а, цуьнан фитна хӀун ду а, хьайн дин хӀун ду а, тӀаккха и хӀума бохка ца хиъча, ца хууш хила болуш болу нах дуккха нах тӀаьхьахӀуьттур болуш бу цунна. «إنه شاب قطط». Ва хьалха элира иза, меш чӀогӀа хьийзина, хьийзина меш йолуш жима стаг хир ву иза, «عينه طافئة». Шен цхьа бӀаьрг а, кемсийн буьртиг санна, и тӀе а оьллина, иза бӀаьрг тӀе таӀийна, кемсийн буьртиг санна, и бӀаьрг шен схьабаьлла волуш, иштта хир ву иза аьлла. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ал-Ӏазза бин Къатан бохуш хила волуш волу, цхьа кестте волуш, кесталлехь, шен кестте волуш дӀакхелхина хила волуш волу цхьа мушрикех тарвина иза, хӀунда аьлча цуьнан иштта бӀаьрг хилла дела. Цуьнах тера ву иза аьлла. «فمن أدركه منكم فليقرأ عليه فواتح سورة الكهف». Нагахь ша шух цхьаъ цунна тӀе нислахь, Суратул Кахф олуш хила долуш долу суратах юьххьера 10 аят доьшийла аша. Кхин ма тхо хьан метте хьо. «إنه خارج خلة بين الشام والعراق». И Шамна, Иракна юккъехь иштта цхьа меттигера хьавер ву иза. «فعاس يمينا وعاس شمالا يا عباد الله فاثبتوا». Мах барехьа кхочур ву шуна иза. Мах бузехьа кхочур ву шуна иза. Массо а агӀор кхочур ву шуна иза, Делан лайш боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шайн дин тӀехь совцалашний, цуьнга шаьш ле ма дайталашний. ТӀаккха сахьабаша хаьттира: «يا رسول الله، وما لبثه في الأرض؟» ХӀай Делан Элча, латта тӀехь мел Ӏийр ву иза аьлла. ТӀаккха вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 40 денахь Ӏийр ву иза аьлла. 40 ден чохь цхьа де, كسنة, цхьа шо санна деха хир ду шуна. ШолгӀа де цхьа бутт санна деха хир ду шуна. КхоалгӀа де цхьа кӀира санна деха хир ду шуна. дисина хила долуш долу денош шаьш ма-хиллара, хӀинца ма-хиллара хир ду шуна аьлла. ТӀаккха сахьабаша юха а хаьттира: Делан элча, и малх бузехьа, малх барехьа, массанхьа кхочур волуш хилча, цхьа цуьнан чехка хир вуй иза, муха хир ву цуьнан чехкалла, муха хир ю аьлча, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, мох санна чехка хир ву иза аьлла. فيأتي على القوم فيدعوهم فيؤمنون به ويستجيبون له. Цхьана къоман тӀе гӀур ву иза. Цара эр ду ша Дела ву аьлла, къобалде эр ду, цара цуьнан жоп лур ду-кх. ТӀаккха и шена жоп делла хила болуш болчара, царна дика боху беш и шена тӀаьхьахӀиттарна, цо стигале хьала а хьаьжна, догӀа дола эр, догӀа догӀийла эр ду, тӀаккха царна догӀа догӀур ду-кх. Иштта латте эр ду цо, хьайн хазнаш, хьайн бецаш хьалайовлийта аьлла. Эцу латто, эцу лаьттара шена мел йолу бецаш, стоьмаш мел долу хьаладоллуьйтур ду-кх. فتروح عليهم سارحتهم أطول ما كانت ذرا. Церан яжа яхана хила йолуш йолу хӀуманаш, эмкал хуьлийла иза, аккха гезий хуьлийла иза, бежанаш хуьлийла уьш, цӀа ца яьккхинчу кепара инзаре юьзна йолуш, вуно дукха шура йолуш, иштта цӀа йогӀур ю церан уьш. Иштта ша тӀевахана хила болуш болчарна иштта и белхаш бийр бу цо, уьш мелла а, и ша тилийначул тӀаьхьа, тилийначу тӀаьхьа шена тӀаьхьа совцийтархьама. ثم يأتي القوم فيدعوهم فيردون عليه قوله. Амма кхечу къоман тӀе гӀур ву иза, царна тӀе ваханчу эцу къомо а, эцу наха а, хьо бакъонна тӀехь вац, Дела АллахӀ ву а, хьо вайн элчано вийцина хила волуш волу харц хила волуш Дажжал ву аьлла, цуьнан жоп лур дац цара, човхавар ву иза. فينصرف عنهم. Цаьрца кхин тӀом ца беш, царах юха а ваьлла дӀагӀур ву иза. ДӀаваханчарна кхана Ӏуьйранна бевллачу хенахь, шайн хий дӀадаьлла, шайн ялта а дакъаделла, мел долу хӀума дӀа а даьлла, иштта буьсур бу и нах. Цо эр ду-кх шена тӀаьхьахӀиттина хила болуш болчаьрга: я уьш дуьххьара лебечу заманахь уьш лебеш, цо эр ду-кх латте: اخرجي كنوزك, хьайн хазнаш хьалайовлийта аьлла. ТӀаккха и хазнаш эцу латто хьалайогӀур ю а, тӀаьхьахӀиттина дуккха мазий санна, эцу кеппара тӀаьхьа а хӀиттина, и латта хьа мел яьлла хила йолуш хазанца тӀаьхьа и дӀагӀур ю а. Эццул а фитна дийр ду цо эцу нахана. ТӀаккха цхьа жима къона хьакхойкхур ву цо, жима а волуш цхьа стаг хьакхойкхур ву цо, فيضرب بالسيف, тӀаккха тур тоьхна, Ӏаж юккъехула бекъа а бекъа, и юккъехула тур тоьхча, и цхьаццара агӀо дӀасакхуьур бара-кх и Ӏаж, эцу кеппара масал даьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шина декъе веккъа дӀасакхуссур ву цо иза. ТӀаккха цо эр ду-кх, баккъала а, и нахана хьалха а, ша хӀинца-м бегге шех тешийна бевлира аша, хӀинца-м тилина велира ша аьлла, велалур ву иза. Хазахетар ду цунна, тӀаккха нах гуттар чӀогӀа тешар бу цунах, чӀогӀа а тӀаьхьа хӀуьттур бу цунна, хӀунда аьлча шина декъе веккъа хила волуш волу стаг, цо а юха тӀе а латийна, юха дӀахӀоттор волу дела. Иштта эцу хьолехь нах тилош, тилош берш тилош, ца тилош берш йокъаллица, мацаллица балехь болуш, и шен хан йоккхуш, шен хан Дала шена зе елла хила, адам зе елла хила йолчу хан чекхйолучу гергахь, إذ بعث الله المسيح عيسى ابن مريم عليه السلام. АллахӀа ваийтур ву Ӏийса пайхамар латта. فينزل عند المنارة البيضاء شرقي دمشق. Иштта Димашкъехь, эццахь цхьа меттиг ю, тӀаккха цхьаъ шиъ ю, уьш хӀокхахь ю аьлла, вукхахь ю аьлла, делахь а эца тахана йолуш йолу Дамаскехь, цигахь охьавоссор ву иза. ТӀаккха иза ша цхьа ялсаманен чу цхьа бедарш тӀеоьхна а волуш, واضعا كفيه على أجنحة ملكين, шина малик тӀе цхьацца беллаш тӀе киг диллина а волуш, стигалара охьавоссор ву иза. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен бӀаьрг гуш санна и охьавуссуш хила долуш долу сурт далош, шен сахьабашка боху, оцу ялсаманен чуьра охьавуссуш хир ву иза, шен меш тӀеда йолуш хир ву иза цу чохь, шен меш кхин кхаьрзина. ТӀаккха корта хьалха таӀийначу хенахь меш охьаоьгуш, юха оцу Ӏийса пайхамар шен меш иштта тӀехьа ластийначу хенахь, и меш тӀехьа охьаоьгуш, иштта кӀадвелла воцуш, билггал цхьана дикачу садаӀачуьнгара цхьа хазачу меттигера хьавеана билгало ю иза. Эс ялсаманен чу хьавалийна ву иза. Иштта охьавоссор ву иза. فلا يحل لكافر يجد ريح نفسه إلا مات. Керстаган цуьнан хьажа ма-кхеттинехь, керстаг лалеш, иштта муӀжизат ду цуьнгахь. ТӀаккха Дажал лохур ву цо, Бабу Луддин олуш хила йолуш йолу тахана Филистин олучу меттехь, и меттехь тӀенислур ву и цунна, فيقتله, цигахь вуьйр ву цо иза. ثم يأتي عيسى ابن مريم قوم قد عصمهم الله منه. ТӀаккха оцу замангахь оцу Дажалех лечкъаш лелла хила болуш болу нахана оцу тобанна тӀегӀур ву иза. ТӀаккха цо царна дуьйцур ду Делан пурбанца, цара хӀоранна а ялсаманен чохь хин долуш долу даржанаш дуьйцур ду цо. Эццахь цунна тӀенисбелла хила болуш болчу нахана хӀоранна а ялсаманен царна шайна хин долу даржанаш дуьйцур ду цо. ХӀунда эццахь хӀун гойту аьлча, и Дажал веанчу хенахь, ша тила ца вайтина хила волуш волу стаг, вайн Элчано хьагойтург хӀун ду? И Дажал веанчу замангахь тила ца луш, я дин тӀехь лаьттина хила волуш волу стаг, и ялсаманчу гург хилар хьагойту цо. Иштта оцу хьолехь уьш Ӏаш болуш, оцу веза волуш волу АллахӀа вахьйу дийр ду-кх, хаам бийр бу-кх Ӏийса-пайхамарна а, ша, иза шен цхьа лайш бу тӀаьххьара, ша дуьнен чу хоьцур болуш, адамаш юкъа хоьцур болуш, дуьнен чохь болуш бу уьш, шайна дуьхьал тӀом бан ницкъ боцуш нах бу уьш. Уьш Яъжуж-Маъжуж олуш болуш болу нах бу уьш, Къуръан чохь, Суратул-Кахф чохь буьйцуш бу уьш. ТӀаккха Ӏийса-пайхамар шеца болуш болу бусалба нах хьагулбина цхьана ломан тӀе хьалавийр ву-кх. ТӀаккха и Яъжуж-Маъжуж олуш хила болуш болу нах массо а меттигехула зиндагӀа бен чуьра арадевлла хила долуш долу, зиндагӀа санна оьццул дукха болуш, шайн кара еана хила йолуш йолу хӀума хӀаллакъеш, массо а хӀума яа а юуш, мала а молуш, иштта тӀебогӀур бу уьш. Латта иштта дузур ду цара. Цара хьалхарнаш чекхбевр бу хӀордан. И хӀорда мала а мелла тӀаьхьа богӀуш хила болуш болчара, и хи деша хьагбелла хила болуш болу, эццахь хӀорда хилам хилла хьуна, хӀокхахь хӀорда, латта Ӏедам ду хьуна бохуш, эцу кеппара чӀогӀа шаьш хьогах болуш, меца болуш, иштта хьал хир ду церан. ТӀаккха эцу ломан тӀехь бусалба нах Ӏийса-пайхамарца эцу ломан тӀехь буьсур бу, тӀе охьабисса йиш йоцуш, и ломан тӀе хьалабовла АллахӀа царна пурба ца луш, иштта латта дуьзна хир ду цара. Оцу денахь чӀогӀа мацалла а хир ю, бусалба нахехь чӀогӀа бӀаьрзбелла а хир бу уьш. ТӀаккха Ӏийса-пайхамарца Деле хьасталур ву шеца болуш болу бусалба нах царна цхьаьна, Деле доьхур ду цо, шаьш оцу баланах хьалхабахар доьхур ду-кх цо. ТӀаккха АллахӀа цуьнан жоп делла, цхьа олхазарш а дахкийтина, цаьрга хӀаллакбойтур бу уьш. Цул тӀаьхьа Ӏийса-пайхамар оцу ломан тӀе охьавуссур ву шеца царна болуш болчу нахаца, бусалба нахаца. فلا يجدون في الأرض موضع شبر إلا ملأه زحمهم. Цхьа ша меттиг, цхьа жимма ког биллал меттиг хир ма яц цу латта тӀехь, эцу АллахӀа и Яъжуж-Маъжуж хӀаллакбина, церан декъе, церан боьхалла, иша бахкабелла, церан декъе долуш бен. Хьажана Ӏалур бац бусалба нах цигахь тӀаккха. ТӀаккха юха Ӏийса-пайхамар АллахӀе хьасталур ву шеца болуш болу бусалба нах царна, цо доьхур ду-кх: «Я АллахӀ, цӀандехьа латта, дӀабахахьа уьш», – аьлла. ТӀаккха веза волуш волу АллахӀа иштта уьш цхьа олхазаршка хьа а оьцуш, уьш цхьана меттиге дӀа а кхуьйсуш, латта цӀандойтур ду цаьрга. ТӀаккха веза волуш волу АллахӀа и латта цӀандеш догӀа доуьйтур ду, и догӀа ца кхочуш цхьа а меттиг буьсур бац цу латта тӀехь, и догӀа кхача а кхочуш, и кхаьчна хила йолуш йолу меттиг церан боьхаллех цӀанъеш иза догӀано. ТӀаккха веза волуш волу АллахӀа эр ду-кх: «Хьайн стоьмаш хьало, хӀай латта. Хьайн стоьмаш хьало, хӀай латта, хьайн беркаташ хьало, хӀай латта», – эр ду цо. Эцу денахь вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «تأكل العصابة من الرمانة», дин тобано, руммана гранат олу-кх вай цунах. Дин тобано цхьа гранат юур ю, оццула даккхий стоьмаш хир ду эцу хенахь. Цуьнан тӀера дӀаяьккхина йолуш йолу чуьйриг кӀелахь, малхан дуьхьалонна цуьнан тхов кӀело йина, эцу кӀелахь ӀуьндагӀан дӀа а лоцуш, оццул даккхий стоьмаш хир ду эцу латто хьаладелла вайн. Эцу денахь узуш хила йолуш йолу хӀума, массо а хӀумангахь даккхий беркаташ долуш чӀогӀа аьтто бийр бу бусалба нахана, эцу замангахь Яъжуж-Маъжуж дӀабевллачул тӀаьхьа. Иштта эцу хьолехь уьш болчу хенахь, хӀокху дуьнен чохь веза волуш волу АллахӀ тоьхна хила йолуш йолу хан чекхъяла герга ю эцу хенахь. Иштта болчу замангахь: «إذ بعث الله ريحا طيبة». Цхьа хаза хьажа йогӀуш, цхьа мела а болуш, цхьа хаза мох боуьйтур бу сийлахь волчу АллахӀа бусалба нахана тӀе. «فتأخذهم تحت أباطهم». Царна лазар кхетар ду, церан пхьаьрскалленашкахь лазар кхетар ду царна, тӀаккха эцу лазарца царна а, иштта шайн набарш озош санна, дӀакхелхар бу эцу замангахь болуш болу бусалба нах. Массо а бусалба стаг а эцу заманахь эцу мохк царна дӀакхелхар волуш ву-кх. ХӀунда эцу весал волуш ву АллахӀа бусалба нахана ца гайтархьама къематден хало? Эцу весал волуш ву АллахӀа ша декъалбина хила болуш болу нах а, эццахь дакъаза бевлла болуш болчу нахе хьакъастош а, берриге бусалба нах эцу мехкан царна а дуьнен чу дӀабохур болуш бу. «ويبقى شرار الناس». ТӀаккха букъ буьсур бу-кх адамаш юкъахь уггар боьха нах, уггар боьха нах буьсур бу хӀокху дуьнен чохь. «يتهاجرون فيها تهاجر الحمر», боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Акхаройшна, вовшашца цхьа а гергара хӀума а йоцуш, тӀаккха уьш цхьаьна ма-леллара, вирнаш, новкъа юккъехь цхьанне къаьста а ца, къехка а ца кхехкаш, шайн наха юккъехь, новкъа юккъехь уьш ма-леллара, эцу кеппара боьха хир бу эцу заманахь бисина хила болуш болу нах. «فعليهم تقوم الساعة», эцу нахана тӀехь хьала къематде хӀуттур ду боху. Весал волуш ву АллахӀ ийман чохь далар лойла вайна. Ша цхьаъ веш, и элча бакъ веш, баккъалла бусалба нах долуш, АллахӀ реза волчу меттехь, АллахӀ реза волчу хьолехь кхалхар лойла вайна. Эцу дажал фитнах Ӏалаш дойла вай. Вассаламу Ӏалайкум.